Croeso i gwrs ddysgu Microsoft. Defnyddiwch y tabl cynnwys i bori drwy gynnwys y cwrs ac i ddewis modiwl neu wers i'w gwylio. Fe allwch chi ahangu modiwl yn y tabl cynnwys i weld pob gwers sydd yn y modiwl. Mae tyfwch eich busnes yn llyf newydd rhad ac am ddim o ddiwrth y WDA gyda miloedd awgrymiadau ymarferol ar sut i wneud eich busnes bach yn fwy. Croeso i gwrs e-ddysgu Microsoft. Defnyddiwch y tabl cynnwys i bori drwy gynnwys cwrs ac i ddewis modiwl neu wers i'w gwylio. Fe allwch chi ehangu modiwl yn y tabl cynnwys i weld pob gwers sydd yn y modiwl. Croeso i gwrs e-ddysgu Microsoft. Defnyddiwch y tabl cynnwys i bori drwy gynnwys cwrs ac i ddewis modiwl neu wers i'w gwylio. Fe allwch chi ehangu modiwl yn y tabl cynnwys i weld pob gwers sydd yn y modiwl. Croeso i gwrs e-ddysgu Microsoft. Defnyddiwch y tabl cynnwys i borri drwy gynnwys y cwrs ac i ddewis modiwl neu wers i'w gwylio. Fe allwch chi ehangu modiwl yn y tabl cynnwys i weld bob gwers sydd yn y modiwl. Croeso i gwrs e-ddysgu Microsoft. Defnyddiwch y tabl cynnwys i borri drwy gynnwys y cwrs ac i ddewis modiwl neu wers i'w gwylio. Fe allwch chi ehangu modiwl yn y tabl cynnwys i weld pob gwers sydd yn y modiwl. Yn aml, mae Cymru'n cael ei disgrifio yn gymuned o gymunedau. Gall hyn fod yn fendith gymysg i lawer o bobl anabl. Gall cefnogaeth gan deulu a chymuned rhoi sicrwydd a chysur